Numva ndifuje ubu ndakubonye, ndacinda kwifuza kugira ngo duhuze imitima ibisa. Uragapfuka ubwonko. None ngabona izime kavuye he? We shadow, uvuye? Hingene kare ni silipe z'abakecuru. Je nyene nkeneye ko tudemu twambara utujipo hamwe n'umufutu, ndawubona uri hejuru, ingidi nyene nyashi nyene yayindi igenda izunza, hamwe mvuga ati Imana irarema, Imana izoguhana. Ntari Nigire. Elisha, uje shaka umukazana, narambiwe we guteka, ndawe ndakugaburira wowe umuhungu muzima w'ubwanwa, wewe ubona ko hashaje. Mama, jibi muri kuravuga byo kuvuga ngo Zana umugore. Ibintu byo kuvuga ngo zana umugore. Abo mungana bararongoye, nawe urongoye. Jere ikintu nkeneye, papa yapfuye asize imitungo, ngahabanza umpereze imitungo. Elisha, Hama jene. reka ko ni amagambo nakubyaye, Mama se Jena. wabyaye wanyumvise? Sawa, ibyo ndabyumva. Umvirize impanuro z'umuvyeyi ariko arakuha. Wewe ibintu byo kuvuga ngo impanuro z'umuvyeyi, rero uwo mugore sinza kumuzana acaza kugiki reka shaka. Wari uri bakumarigara hajya. Byo kwiba kumariga, papa asize imitungo, umpereze imitungo n'amafaranga yose muri banki. Igituma wari bakumarigara niyo mpamvu ngo Papa yasize imitungo ya imitungo so nyene. wawe. Sindagwa n'igikoroti na Papa yasize imitungo. Genda Zana. uronge indere, genda urondere ibiyeri ukore umenye agaciro. Sawa, rero ibintu byo kuvuga ngo rongora rongora, wereka ngo mbe ngahe umuceri wawe, amatungo yose papa yasize ndayarye. Ona. Ndayanote. Rero hamwe wosubira gutaha ngaha cyangwa ukajya ngaha, uzoca umenya ko atari jewe Je nakubyaye. nanje sinzopfa ndongoye, mpereza imitungo papa yasize. Sawa, jewe nawe turaraba umugabo uwutunze uwundi kandi wabyaye uwundi hagati yanje na wewe. Rero sindiko ndaharira nawe, mpereza imitungo nza ndakurongorera umugore neza, ndayimwinjizemo. Elisha, sinakwita izina Elisha, nije narikwise, siwe warinyise. Sawa, rero we mpereza imitungo. Kanugare nanjye guhera ino sara no munota nze kubona hajya kuri porotayi, hajya aba ariho nza gutaha ndagusanga. Jewe Hari ivyo ariko je ndazi ko kuvugisha ndara amagambo. ngaha mu nzu, je ndazi ko ndara ngaha mu Kwanza nzu. mvira. Reka gufyina mama, wewe umviriza, wereka wewe usi imitungo mikeyi, hama je ndakurongorera umukobwa, je ndayimwinjizemo. Nyene urise rero kuzana umugore. Jewe nomuzana wo gusa imitungo papa yasize kungabanyirizeko, basi je ndakurongorera umukobwa, ndayimunobekemo jewe. Umviriza ko yumvire kuri ico ciyumviro kandi uri umuhungu nabyaye, mugabo uzi yuko ndaguha ku mitungo wa muhungu, unyumva kandi unyumvirize, ukaza kuboregwa ndoca ndagutema. Jewe ibintu byo kuborerwa ntibirimwo, we mpereza imitungo, ushaka umukazana? Eh. Mushaka umukazana? Wazima nkashaka n'umwuzukuru wo kuza ndati we none. Sawa, rero we mpereza imitungo, ndagushonera umudemu ndamuzana. Hama Hano. reka kunyicisha amajambo, we nirya nziri hajya irya ubu ni kwawe. Sawa, we numva none ko bivuze neza, ivyo nivyo Irya mbashaka. haruguru, irya nyene iri haruguru yacu, irya ni rwawe, ubu ndayiguhaye nk'umwana wanje. Sawa rero. Hama amahera kuri konti ndaguhako makeya. We nta kibazo, gusa nterura agakwiye, nanjye nzokoramwo, nzozanamwo umugore bien. Umviriza, hama ikindi impanuro ngira ndaguhe nk'umuhungu wanje, ba bakobwa bo mu Kigarama, wa muhungu we, utazanye umukobwa yiyubashe, bamwe bagenda ngo bambaye ngo izigera ngo mu matako, izigera kunya. Mama Uzi rero- yuko uzomuzana, ntuzongereze mu mama, reka je ndakubwira, ivyo rero twe tugira tubive, je nyene nkeneye ko tudemu twambara utujipo hamwe n'umufutu, ndawubona uri hejuru, ingidi nyene nyashi nyene yayindi igenda izunza, hamwe mvuga ati Imana irarema. Nawe ibintu byo kuvuga ngo ntware bwa maragarita bwa ntuzeyi bwambara ibijipo bigereza hariya, no. Reka kunyicisha amajambo. Mama, je twubahane, mama, wenda kubaha uri mama warambyaye, mugabo we ntucuntereke ku mugore nzozana, we nkeneye kubona irya nyashi nyene ko gakobwa Zana umugore azi gukora azoguteza imbere, wa muhungu. None afise nyashi bizoce bituma adakora? Numva azokora gute kandi azokwishira kwambara za mini ziwe, asokoza inzara azigira mbega twebwe twashyize kuri naterambere tutakoze ryo na so Je wawe. ibintu turabipfa, je reka ndakuzanira umukazana, ntushaka umukazana bene umwana. Umviriza, amahera yose nza kuguha atabatejeje imbere, je ntuzogaruke jewe ngo mama ngo mfashe iki n'iki n'iki, uzimenye. Sawa rero, je nzokwimenya, we ibyo kuvuga navyo ngo ntwara abakobwa bambara ibigutiya bigereza hariya, no, je ntwara kwa tundi twambara utumini, hamwe ndaramubonye mvuga ati tu vois. Elisha, ugenda urondere mugabo uzi yuko utazana umukobwa afise indero yarezwe n'abavyeyi aba babiri, je ntuzonzaniye mu rugo, nukuri ndabigusavye kandi umbabarire, umbabarire. Wewe genda kw'isoko uze kumitanira utuntu tuteka ku mugoroba. Sawa, navyumvise. Genda rero kandi uze kunyaruka, urabona amasaha. We ja mu vyawe. Ja mu vyaha. Nakubwiye ko ndabiheba byose. Oya. Genda usume ikiro cy'inyama udane. Nzanira akamwayi. Reka mbwire sata, reka mbwire nuze we. Jewe Reka mbwire. nzanira ibintu Ngenda kubwira. bya ntuze bya Mariya Roza byambarira igipo bigereze hariya. Reka ndagushonere, ndakuzanira umukobwa afise kaye rundeze. Afise igisusu kigereze hariya ari nk'ikontineri. CBG kuma piano. Bite bose? Sawa, meze neza. Oya, meze nabi sha bose, nga fise ikibazo, fise ikibazo. Ego, fise ikibazo kandi kinini nya cane. Mbarira ico kibazo numva. Sha bose, kumaze indwi 2 pe twebwe muri atwebwe tutarya. Amajambo y'ubavuga, burya hari umuntu ameze nkawe yomara indwi 2 atariye. Bose, niko nje ndashonje. Oya, ahubwo oya. raba si ico wofasha, ahubwo nje ndashonje nuko. Oya, sindabitahura neza ukuntu we wobura ikintu urya wambaye neza nuko. Sha bose, nukuri no ngahasha batuntijije nukuri. Oya, abesuro ni benshi muri kino gihugu ubu mw'iyi minsi baganguye. Bose, nukuri numva inzara. None ndakubaza, umuntu afise amaboko n'amaguru nkawe asa nkuko ntiwogenda gukora abandi ko bakora ibiyede ngaho, we none kubera ko udakora? None ko atakede nje noshobora gukora bose, nukurira basi raba basumira 1000 ngende gufungura. Oya, ati noguha kweri. Erega bose, nuko nasi kundi umukobwa mwiza basi cane. Ibyo byo kweri ndabibona kweri. Reka ntacyo ndaguhe mugabo ntuzogende nyene uvuga nabi kweri. Sha bose, nuko je ndagiye numva mengo ko ndaguteza. Genda no. Kandi murakoze. Si amahera yanje naguha. Bose, nuko basi kutishura nkuko. Oya we, genda none. Sawa basi, bye. Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Eh, le monde part en couille. Non. C'est-à-dire, CBG kuma Kasongo yeye mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala uboye. Naciye mu gitenge kirambabaza, nasanze amabere aracyari mato. Mariya yarabaye bakatata we. Aujourd'hui aussi, c'est Mariya Roza sinzomuheba, Mariya. La ilaha. Mariya Roza, Mariya Eh, le Roza monde part en Mariya couille. nyoko sinzomuheba nyoko wawe. Oya brother. Ça, les trucs. Eh. Nyaramukijosha. Oya nyine, nk'ibisanzwe ndateramye hahandi nyene. Karabaye. Nivyo? Ntabwo uri bumpasire mwe akandi kamari kamwe jewe. Mwenye wa. Yo bose barayintiye, bose barayintiye. Uretse gatoya sha. Bose barayintiye yo. Kajya nyoko mbesire wamuhimbiriwe. Jeje uzi ukubita nkuko. Bose uburanuka kandi bayindiye kweri. Barayikuri iyi niyo mwibuto. Barayindiye. Bakuri niyo mwibuto. Agakobwa mboneye gashenga, agakobwa karaho. Niko kayigutwa. Karayigutwa. Telefone yaje Android. Bose karayindiye nukuri. Eyo mbesire ngo barayindire nenzike ryo mwibutura bakuriye ndageze cine gacu ndagufasha ce ndakwereka ukuntu bica bigenda. None reka tuvuga nagakobwa umboneye vraiment, hari agakobwa karaho kantwaye karamendahenda ngo karashonjesha nukuri. None telefone yanje kagiye kayicanye nukuri mbe. Itelefone yayijanye. Telefone arayinyivye vraiment. Urumva bivuge ngo jewe ndi umuzamu wiwawe wo kugira ngo ndakurabire telefone yiwawe. Sha, abantu batesha umutwe kweli. Genda mbesire. Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe Mombali nanga Akira telefone yawe. Niyo kunyaka telefone ni kubera iki? Oh, yose nishatse kuyikwiba ahubwo je sindi umusuma. Oya, reka Umva navyo ndavuga ati jewe ijya demo kugira ndayivugishe. Kamana kandamutora agatelefone. Niyo mpamvu ufise ubwenge bumeze nk'uko. Iyo telefone ni iwawe nyene. Ni yanje. Erega rero umuntu reka arambaza iby'itelefone ngo bamwivye. Jewe navuga ati nari nzi yuko nako ndahigahiga umuntu ayimwe ivyo wariwe. Ariko gusa nyene nishatse mwiza rero mubwiye. Mu izina rya Yesu. None. Irya shetani naryo ni irihe? Oya, reka bashire si wewe. Wa munegere nawe rero umviriza rero sitsa ndakubwiza ukuri. Burya nka turi muri blague rero dutwenga, reka ibintu bya blague tuvyihotse. Ego we nawe kubonye numva ndifuje ukuri ndakubonye. Naciye ndakwifuza kugira ngo ubanze imitima ibiri. Avura agapfuka ubwonko. None kagabo n'izimwe kavuye he? We shadogo uvuye. Je ndi dogo. Ndakwereka. Reka rindira. Ndakwereka. Banza ureke. Hano gucangiza z'umugwanizi satanisha. Satani yoko wawe. Uri kurampanga. Reka turazana umuntu vy'uburofa. Sister, uno mungagira Umviriza nkwereke sivyo uravuga. Kasongo Hano gucangiza basokuru. Izabasoko. Ajya n'amadayimoni pete izabasoko n'amadayimoni. Sister, wowe uriko uritika kano gahungu kagusambanya. Je ndasambana jewe. Wewe ugira usambanya umukobwa w'abandi. N'umukobwa w'abandi none ni iki none je nivyo miga pete. Kandi wenda gucapa. Ndakubona urenga. Reka je navyo kurenga. Navyo kurenga. Muko murafiki ngaho. Wa mukobwa we ntabwo kano ikintu twe dufite ikintu. Ufite ikintu. Kandi wa mbesire. Twe dufite ikintu. Ubu burasinata kano kogenda kakurabiye sha. Genda. Winza nyuma kurushira abantu umutima mubi wacu. Je ndirabura. Urirabura n'izina ry'Imana. Wa mbesire. Ave basi nigire kurira basi je nigende. Genda. Urakarushwa. Kugenda itfu. Ndaje kukwereka sha. Uyo mari yawe rasta wegumye mbesire. Urabona iyo mbundege y'agahungu. Hingene kareha n'isiripe z'abakecuru. Gusa mugona agenda baramututse. Oya reka ndagatuka imbundege nkijya karaza n'ubugufi bukananira. Oje ndirabura. Okay, turekane n'ivyo. Je sasa rero shaka dukundane. Mama yambwiye ashaka umukazana. We shaka dukundane nawe. Baramenga kweli nta kibazo. Nta ngorane. Urekane n'ijya mvune. Sha naho gusa wirabura mbona njya mutare hana kijya chaka. Oya je nubwo basi nirabura sinde hana burya kajya gahungu isi yateye inda ngufi. Niyo mpamvu ko yari kagufinya cyane. Kaja kavuka ari kikuri. Ubwo rero ura. Nyene kari kangana. Reka nawe hewe wenda nakwemeye burya we umeze kure. Turanyegera mugabo. Twagose urumva ko tutaratangura gukundana vya nyavyo. Je nanje nkoze ko cyane mva amatara n'amazi. Ubu rero wese njana muhiri wanyu ndanahabone kubwira ewana ngeze ndaza kukuraba. Ariko papa arakaze. Oya none byo gukara je n'ibinda reka je sinkangwa n'amahenehene impene zaturutse. Papa ryaranka kora abahungu kwera ibirabura arabaha. Oya wewe tugende muhira nduze ndaba ndagushona bien. Sha ego kwera. Ne burya uri n'umu VIP we. Gusa waronyeshe no ku. CBG kuma piano. Reka shiri wenda gukunda. Burya wewe uzomburana igico ntafise. Byasere y'urankunda. Tuzomburana jewe nzitanga. Yo winzo gukorera. God have mercy. Ako niko gakobwa ugiye kunzanira mu rugo rw'iwanje. Ako nyene konyene nawe utamaramara. Muranahagara no mw'ibarabara utaryana isoni. Ako ntako nkeneye. Ibyo ugira byose. Ubu nawe ni ni mama wawe cyangwa? Oya, urya ni nyina wa nyokuru wa bibi wa se wawe. Urashize none. Mananje we arakazi kumbe kujya. Oya, rekana na zirya ibilisi wana, ahubwo twigire. Twigire maze shasha. CBG kuma piano piano. Ngaha ni muhiri wawe. Mbona ari heza. Ntacyo habaye kwegwa. Sisa ni sawa rero, washa muhiri wanyu ndahabonye, nzoza ndaza ndakunoza nyene basha. Kidogo kidogo, kandi nizere ko papa. Ni sawa muhungu mwiza. Oya. Papa kaka Jedi. Shira ibyo ufise ngaha byose, shiraha. Venitahire. Shiraha canke nishikire. Reka. Mani izoguhana. Nta bindi, nta bindi. Nigire. Uja hehe? Ave. Mireye, wa murambo wejo mwagiye kuwuta? Ah, sawa, we nawe washaka gutaha. Ngira nigire kwinywera ibere kwa mama. Ndagukurikiza uyundi naraye. Uja Reka mbwire hehe? ntuze we. Hadi ushaka Reka mbwire. gutaha. Ngenda Kugira kubwira. we. Hadi ushaka kugenda. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power.